Halo, what's up guys? Kembali lagi bersama saya di Arif Vlogger. Kali ini saya akan membuat konten channel yaitu horor ya. Menjelajah ya. Menjelajah kampung Di mana tuh? SP5 Genduang. SP5 Genduang. Berlokasi di mana? Kalian Lesung. Bangkalan Lesung. Oke. Kita sekarang sedang berjalan ke arah lapangan bola. Ya, kami masih di lapangan bola menuju ke tempat lokasi, guys. Apakah yang terjadi? Tahu ada yang jumpa wewe. Nah. Kalau jumpa hantunya palingan masuk ke kolor, guys. Minta WA-nya. Ya, minta WA-nya. Jangan sampai lepas. Kalau malam minggu ajak keberkencen dong hantunya, ya kan? Kami nggak ada takut-takutnya. Iya, punya kami bisa barbar. Iya. Doakan, guys. Mudah-mudahan tidak ada nampak ya. Kalau ada nampak pun minta nomor togel. Semoga selamat sampai tujuan. Oke, guys. Jalan sini melewati lapangan, guys. Apa tuh? Untuk menuju sesuatu. Nah, Ayo deh. Dia aku nama kaget. Tapi bohong. Ayo. Kan mau pada DJ. oke, kawan-kawan. Kalau nampak hantu, kita apain? Kita nyanyiin. Kita nyanyikan. Oke. Hah? Kalau saya Diam. Soal itu guys. Siapa tuh? Apa tuh? Wah! rekan-rekannya sangat rusuh, guys. Baru nampak manusia, belum nampak hantu. Ya mungkin kalau udah nampak hantunya, udah di Smackdown mungkin ya. Oke. Buat kalian semua jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel saya agar video saya yang terbaru biar tambah semangat saya untuk upload untuk kalian semua. Kali ini sebentar lagi kita akan menyampaikan di SD apa yang terjadi ya guys ya. Siapa bayang-bayang nanti itu? Panggil lah, panggilan. Oke guys, kali ini saya udah berada di lokasi ya. Sini sangat seram ya guys ya. Nampak kali seramnya. Semak-semak. Mau ke dalam? Masuk aja. Oke, ini saya dari sini tempatnya. Kunci. Oke guys, menuju tempatnya aja pakai manjat kita guys. Ayo ikuti bersama saya lagi. Kucing guys, rupanya kucing. Kucing. Oke guys, kali ini kita sudah berada di tempat lokasinya, dan ini rekan saya sama rekan saya. Nah, langsung aja guys ya. Guys, kita keliling. Tuh, masuk situ. Apa tuh? Lokasinya sangat menyeramkan guys ya. Nah, jalannya sangat ngeri. Rekan saya dari mana? Rekan.
Kita lihat sini aja cuy. Ini ya, ke belakang. Kita lihat belakang guys. Come on. Abad-abad penjajahan akan datang. Iya. Oke. Tuh, nih. Apa sih? Lari. Oke guys, tampaknya nunggunya sini agak gimana gitu. Agak menyeramkan ya. Iya, Tadi kami mendengar bunyi sesuatu ya. iya. Sepertinya Agak menyeramkan ya. sangat terganggu kedatangan kami di sini guys. Iya. Pas betul malam Jumat ya. Iya, pas malam. Oke. Yuk. Gimana? Akan kita ke sana cek lokasi Iya, selanjutnya kayaknya kita harus pindah rotasi. Ya. Apa tuh? Oke. Oke guys, Oke guys, memang sangat menyeramkan guys. kayaknya kita harus pindah ini. Makanya kita akan pindah tempat sesuatu guys ya, yang lain aja. Karena udah Nunggunya mengerikan, sangat iya, terganggu di sini. terganggu. Kayaknya kita pindah lokasi guys ya. Ayo mari ikuti saya selanjutnya. Ini mana rekan saya tadi yang satu. Kayaknya kita harus lokasi ya bang ya. Cak, kita tengok apa? Dalam kelas. Oke. Ini buka. Enggak ada guys. Lanjut. Oke guys, itu sangat menyeramkan jalannya guys ya. Kan ada sumur tua situ guys. Sumur tua apa yang terjadi guys, mari kita saksikan sama-sama. Dukung guys video saya dengan cara like, Komen and subscribe. di Arif Vlogger ya guys ya. Ya guys, jangan lupa follow IG saya bawah ini. Mantap. Can you makan tomat? Goblok. Anjing, hantunya sangat menyeramkan, tapi dia tidak mau nampak kan. Apa tuh guys? Lanjut. Lanjut. Sepertinya kita akhiri aja video hari ini. Tampaknya udah pada mengganggu semua guys. Iya, guys. Hantunya guys sangat marah semuanya guys ya. Oke guys. Nah guys. Oke guys, sekian aja. Sekian dari kami. Dari kami. Jika ada salah cakap atau bicara itu mohon maafkan. Ya, jangan lupa subscribe, like ya. and comment. Comment, share. Share. Sebanyak-banyaknya guys. Jangan lupa follow IG gue di bawah ya, oke? Tunggu.